Alisnya sudah ya teman-teman, tapi kayaknya lain sebelah. Udah lumayan. Apa lagi? Tinggal pakai. Hai teman-teman, ketemu lagi sama saya Wawa Saputra. Saya mau tutup maaf sama mama saya. Oh iya, jangan lupa like, comment, dan subscribe, aktifkan loncengnya. Nah, kalau mau ngedit videonya Wawa Saputra ya. Video mama saya. Hai teman-teman, kita mau Tutup maaf. putar yang ala Mama Saputra ya, apa? Jadi bedak bayi. Yang pertama mama pakai garnier dulu untuk apa? Untuk alas pertama. Aku pakai bedak bayi. Ini teman-teman dikeringkan. Setelah selesai, ini sepertinya sudah kering. Tinggal kita pakai alas bedak lagi. Asik. Mama pakai alas bedak makeover 01. Jangan pakai punya mama dong, punya awak kan ada. Tapi punya Mau coba karena muka mama bulat, jadi mama mau coba pakai shading untuk hidung, apa ya namanya, buat kontur muka. Pakai bling full color untuk shadingnya. kalau aku pakai Karena muka mama ini bulat, jadi kita coba biar nggak terlalu bulat, pakai shading dulu. Nah, sudah ya teman-teman, kita buat ininya. Tinggal lalu kemudian aku pakai ini dulu. Oh iya guys. Ya, mama pakai uang yang Ali, pakai ini lengkap, ada untuk potnya, putihnya lengkap ya. Lalu aku pakai untuk ini. Tinggal kita blend lagi.
hidung sudah ya, mama pakai yang tadi. Terus caranya mama begini, karena hidung mama ini tidak ada, jadi ya beginilah ya teman-teman. Sudah, tinggal kita blend lagi. Dulu aku nih. Ini kayak pimpin. Oke, tinggal buat alis. Alisnya sudah ya teman-teman, tapi kayaknya lain sebelah. Tapi biarin lah, kan ala mama. Diapain? Bisa. Nanti dong gantian. Diapain? Warna apa ini? Warna ini. Mana? Udah kayak hantu lah warna ini mah. Ikut aja. Nah, sudah tinggal pakai bedak, pakai blush on, pakai eyeshadow, selesai. Oh iya, belum, matanya belum. Dulu sekarang kita pakai bedak tabur. Pakai bedak tabur, makeover. Kamu udah pakai bedak kan? Pakai ini loh. Ya, bedakan dulu.
sudah sampai di sini dulu tutorial makeup ala Mama dan Wawa Saputra. Kita mau cus ke undangan. Bye bye, jangan lupa like, comment, and subscribe dan channel aku yang berikutnya ya. Ke pesta lagi. Jangan lupa teman-teman di like, comment, and subscribe. Jangan lupa komen ya untuk kasih tahu kita harus ngapain lagi. Kita mau ke undangan dulu. Bye bye. Bye bye. See you next time.